Báiyain, tuáñra zindigir mazé honó eilla honó kaháni fúinno né, honó uggúa kuráre zodi góror mazé zogorát dóile, é kurá íbar zodi holla yó haçi zailói, madala loiré síra ói zailói, é kurá íba kintu lagatar 18 mac foijjonto ziañta táikke dé, holla sára kurá. Aziya onorá bídiyo ibár mazé eilla ekkán kaháni saibá. Tuñí zodi tuáñr góror mazé uggúa zodi kurá zogorát dóile, é kurá íbar zodi holla yó haçi zagói, é kurá íba keéne ziañta táibo? Ói, 1945or zobanar mazé éilla ekkán góthona óiye Amerikár mazé. Holla sára, yáni holla haitta kurá lagatar 18 mac foijjonto ziañta accíl. Holla sára duñrat accíl. Ziyán dekíyoré gom gom maincé foijjonto taajubi báfa cúru dóijje. Amerikár zekkán thoón asé, Koloradu. Koloradúr mazé uggúa ál keti goróiya insáne ázinnár hána háibolla bóliyoré uggúa kurá zogorár. Ze súlar mazé kurá íbaré zogorár, é súlar mazé kurá íbar holla bílkul mazóttu haçi giyói. Akír ze súlar mazé mazóttu haçi giyói kuráre é durór mazé fálai di félaiyé. Asimbir mazé ze súlat kuráre fálai di félaiyé, é súlar mazé dekédde kurá íba bílkul tíai giyói. Bílkul tíai zar mazé éilla holla sára kurá íba lagatar 18 mac foijjonto ziañta accíl. Kurá íbaré zogorái dibar cómot mazé zogorái dil dé ki loiyóre? Kuróil loiyóre, kuróil loiyóre holla sái kum mariyóre ki goijjé dé, hollaré diyán gorí félaiyé dé gaáttu. Ze súlor mazé hotá yíanor uore risác goijjé, é súlor mazé faa giyé dé kurá íbar impothen ekkán rok haça náza, ziyánor zoriya kurá íba lagatar 18 mac foijjonto ziañta accíl. Kurá íbar nam accíl dé Maik. Ze súlor mazé kurá íbaré holla haçonor foreyó kurá 18 mac foijjonto ziañta accíl, íbaré nam dil dé Mirakel Maik hoiyóre. Kurá íba 18 mac foijjonto solafíra goittó dé hone hoór, kurá íbaye 18 mac foijjonto ódode atíkka utíkka bakó di faittó. Ze súlor mazé éilla ekkán taajubi mamala óiye, é súlor mazé kurá íbaré dhoilla bodhoilla thoónottú kurá íbaré saibólla bóliyoré aitó. Tói kurá íbaré dhoilla bodhoilla thelibícon cóos, mochúr mochúr zaga ókkolor mazé nizaiyóre daháito. Kurá íbar zeggúa holla asé íba haçi zaileyó kintu hollar mazé zeggúa noroli asé, noroli bái kintu hána hábai faittó. Akír yíantu 1947or mazé ze súlor mazé kurá íbaré hána hábar norolir rasta bái, é súlor mazé hána baziyóre kurá íba édin céc óigilgói. Tóile ze súlor mazé yíanoró komzuri risác gorá cúru goijjé, é súlor mazé risacor mazé faiyé dé ki, kurá íbar zeggúa malik asé íbaye thaimor uore hána ná hába. Ze súlor mazé hána diyé, é súlor mazé kintu golat bazi giyói dé yá. Kurá íbaré hon thaip loiyóre hána hábaitó hoilé, gura fuaindóre ze hodin dropar loiyóre círaf hábaiya, fuça fuça, éilla droparor modot loiyóre hána hábaitó dé yá noroli báiyoré. Tói akír éilla thaimor uore zettót hána ná fa, ze súlor mazé giróse bola zuri hána hábaiye, tóile kurá íba édin céc óigilgói dé yá. Acá gorí onoráttu bídiyo ibá bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.